Evet, hepinize yeni bir oyun incelemesinden merhaba. To Pixelia adlı oyun bir süredir göz hapsimde diyebilirim. Çünkü oldukça beğendiğim bir tarz. Hem pixel art hem Sims tarzı bir oyun. Yaşam simülasyonu. Sevdiğim bir oyun türü dediğim gibi. Bunu inceleyeceğiz. Ben hep korku oyunları incelemiyorum. Psikolojik korku oynamıyorum sürekli olarak. Sims çok fazla oynuyorum onun haricinde. Otobüs simülatörü. What the fuck is this piece of shit? Ama bu oyun ilgi çekici, incelenmesi gerekiyor bence. Ben halihazırda kendime bir karakter yapmıştım. O yüzden yeni bir oyun açacağım ki hep birlikte görebilmemiz için, özgür bir başlangıç yapabilmek için demo versiyonu olmaması gerekiyor. Oyunu satın almamız gerekiyor. Oyun hala erken erişimde. Yani satın alınabiliyor olması oyunun tamamen çıktığı anlamına gelmiyor. Şimdi hikaye başlangıcı bu ilk kez oynayanlar için uygun olan seçenek. Nasıl deneyimleyeceğiz? Bunu seçmemizi istiyor bizden. Ben hikaye başlangıcını seçiyorum. Ayrıca oyunda kendiliğinden Türkçe seçeneği de mevcut. Dış hatlar ofisine yönlendiriyor. Mekanlar falan oldukça iyi bu arada. Oyun içini gezeceğiz bol bol. Geciktiğim için özür dilerim. Dış hatlar ofisine hoş geldiniz. Ben memur Leroy ve bir aksilik olmazsa bugün sizinle ben ilgileneceğim. Sanırım yakın zamanda Pixelia vatandaşlığına kazananlardansınız değil mi? Hadi o zaman. Çok uzatmadan başlayalım işlemlere. Gayet kısa sürecek. Hiç merak etmeyin. Sadece bazı belgeleri kontrol edip size sorular soracağım. Ama önce şu yeni pasaportunuzu görmeme izin verin lütfen. Bu kısım biraz böyle hani şey dedi ya hani uzun sürmeyecek diye. Bize kalmış aslında. Şimdi cinsiyeti seçiyoruz buradan. Ben dişi karakterle oynayacağım. Ayrıca 3 tane ten rengi seçeneği koymaları. Neden 3 tane? Burada yaptığımız karakter böyle gözüküyor. Pasaportumuzda da yüzümüz gözükecek. Ama çok da fazla bir seçenek yok zaten. Saçlar burada oldukça güzel gözüküyor mesela. Şurada sol tarafta. Ben mesela seçmediğim bir şey seçeyim. Bunu seçelim mesela. Saç rengi olarak da yine çok fazla bir seçenek yok gördüğünüz gibi. Yine seçmediğim bir şey seçmek istiyorum. Şu renk yapalım. Çirkin oldu sanki. Bu olsun. Makyaj seçiyoruz. Siyah ruj kalsın ya bence. Ya da böyle olsun. Böyle de yapabiliyorsunuz. Rujlu ve rujsuz seçenekleri de var. Kıyafetlerimiz pantolon ve etek olmak üzere ikiye ayrılıyor sadece. Aman aman bir kıyafet yok şu anda oyunda. Hemen rastgele bir şeyler giydireyim. Bere takması falan çok hoşuma gidiyor benim mesela karakterin. Neden bilmiyorum. Oldukça güzel duruyor bence karakterlerde bere. Gözler var mesela. Göz rengi seçebiliyoruz. Yine göz rengi oldukça kısıtlı sayıda. Mesela neden siyah göz rengi yok? İlginç. Yüz aksesuarında mesela gene 2 tane seçeneğimiz var. Normal gözlük ve güneş gözlüğü olmak üzere. Ben normal gözlük takacağım. Nedense dedektif gibi geziyoruz yani. Garip. Bu da ayakkabı sanırım. Şimdi bir de kişilik bölümü var. Karakteristiklerde 3 tane seçebiliyoruz. Mesela hemen bakıyoruz. Sosyal, romantik, hırslı, yaratıcı, kitap kurdu, yemek gurmesi, eğlenceli, atletik var. Genel olarak Sims'te de olan şeyler bunlar zaten biliyorsunuz ki aşağı yukarı. Mesela bir romantik olsun karakter. Kitap kurdu olsun. Eğlenceli birisi olsun. Adımız kaldı. Kendi adımı yazıyorum kullandığım. Görünüşe göre buradaki tüm işlemler sona erdi. Hadi hayırlı olsun. Pixelia'da geçireceğiniz süre içinde harika şeyler başaracağınızdan hiç şüphem yok. Az sonra kalkacak olan otobüse binin ve sizi Pixelia'ya götürecektir. Yeni hayatınızda bol şanslar. Bu kısım böyle biraz daha Stardew'i hatırlatıyor değil mi? Evet, Pixelia'daki ilk günümüze geldik. Şimdi tabii bize görevler verecek. İşte şuraya git, buraya git gibi. Ben olabildiğince gezme odaklı davranmaya çalışacağım bugün. Çünkü dediğim gibi adı üzerinde oyunu gezmek maksadım benim burada. İncelememdeki amaç bu zaten. Oldukça hoş, yaşayan, nefes alan bir şehir var gibi. Evet, otobüsümüz de yanaştı. To Pixelia. Yani Pixelia'ya gelmiş bulunmaktayız. Artık evrenin bir parçasıyız. Şimdi normalde ben buraları okumamıştım kendim oynarken ama sizlerle oynadığım için, oyunu da tanıttığım için okumam gerekiyor. Pixelian Times buranın yerel gazetesi. Yeni vatandaşlar için kılavuz. Pixelia'ya hoş geldiniz yeni gelenler. İşte ilk günlerinizi kolaylaştıracak birkaç adım. Gelin size yerleşmeniz için rahat bir yer bulalım. Emlak ofisinin nerede olduğunu bulmak için haritayı açın diyor. Mail harita tuşuna basıp buluyoruz haritayı. Bu Pixelia'nın haritası.
Binalara ilk kez girdiğinizde onları keşfetmiş olursunuz ve o yerlerin simgesi burada gözükmeye başlayacaktır. Diyor ki, görünüşe göre emlak ofisi bulunduğunuz yerden o kadar da uzakta değil. O konumun haritadaki simgesine tıklayın. Gitmek istediğiniz konuma doğru bir yol rehberi etkinleştirin. Yol rehberleri navigasyon konusunda size yardımcı olur. Yol rehberini etkinleştire tıkladığınızda artık oraya doğru size yol gösterecek. Bu esnada da yine Sims'te olduğu gibi açlık gidermemiz gerekiyor. Aynı zamanda enerjimiz de var yine Sims'te olduğu gibi. Tuvaletimiz aynı zamanda var. Hijyenimiz var, yine banyo etmemiz gerekiyor. Son olarak da ruh halimiz var. Yani eğlence dememişler de burada, ruh hali demişler. Tabi burada bir de şu var. Ruh halimiz ne kadar iyi olursa o kadar da becerilerimizi hızlı bir şekilde arttırabiliyoruz. WASD tuşlarımız, E ile etkileşime giriyoruz. Az önce bir Pixelyalı ile tanışmak durumunda kaldık. Grace ile bir iletişim başlattık, yanlışlıkla oldu ama olsun. Grace bizimle tanışmaya bayağı hevesli gözüküyormuş bir tepkisine baktığımız zaman. Kalpler var burada gördüğünüz gibi. Yeni kalpleri aldıkça mesela onun numarasını alıyormuşuz bir kalp aldığımızda. Bir yere davet edilebiliyor ikinci kalpte. 3'te artık +1 konuşma arzusu kazanılıyormuş. Her başarılı olan konuşma +10 ruh halini arttırıyor gibi böyle şeyler. Mesela en sonda Stardew gibi aslında kalplerin en sonuna geldiğimizde artık onlara evlenme teklifi de edebiliyoruz. Yalnız uyarı, oldukça zor kalp kazanmak. Konuşalım, muhabbet edelim mesela. Başarı şansımız yüksekmiş. Deniyoruz şu an. Bir kalbi mesela ilişkimiz arttı ama hemen bir kalp vermedi. Daha devam etmemiz gerekiyor bunun üzerine. Mesela ne bileyim, şakalaşalım. Yüksekmiş bunun başarı şansı. Şanslıyız ki Grace'in espri anlayışı yerindeymiş. Ayrıca az önce komedi skill'i de verdi, gördüyseniz. Grace hikayemizi oldukça komik bulmuş ve yarım kalp oldu şu anda. Mesela soru sorabiliyoruz. Genel sorular. Genel bir soru soralım. En büyük hayalin nedir dedik. O da basketbol takımımızda oynamak için her şeyi yaparım demiş. Basketbol yıldızı şeyi varmış onda. Evet, kendisine bir soru sorduk. Aynı zamanda bir hayalini keşfetmiş olduk. +3 uyumumuz varmış. Böyle bir şekilde. Şimdi diyaloğu isterseniz bitirebilirsiniz. Çünkü bir yerden sonra artık sağlıklı olmayabiliyor konuşmanız. Mesela deneyelim muhabbet etmeyi tekrardan. Dediğim gibi bu tamamen şans işi. Aynı zamanda skill de arttırıyor. Grace bahsettiğimiz şeylerden ne kadar etkilenmiş olsa da yarım kalpli şimdilik bırakalım. Çünkü etrafı keşfetmemiz gerekiyor. Aynı zamanda hava olayları da var dışarıda. Şimdi öncelikle bir markete girelim. Burası manav. Burada sebze, meyve ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir bölüm. Oldukça güzel gözüküyor. Dükkan sahibiyle konuşabiliyorsunuz, Patrick'le mesela. Konuşalım mesela, muhabbet edelim. Yüksekmiş ihtimalimiz. Mesela beğendi sanırım. Patrick bahsettiğimiz şeylerden etkilenmiş. Flört edebiliyoruz istersek. Genel soru soralım. Yarım kalp verdi çünkü. Uzun bir günün ardından televizyon izlemeyi seviyormuş. Bir hobisini keşfettik mesela. Ama değişiklik vermedi. Her diyalog kurduğunuzda size bir değişiklik verecek değil bu arada. Hani her şey olabilir. Sizden hoşlanmaya da biliyorlar. Bu arada size gelip konuşmuyorlar. Siz onlarla gidip konuşuyorsunuz. Öyle de bir sıkıntımız var. WASD tuşlarıyla hareket etmek oldukça ilginç bence. Oldukça da hoş bir mekanik. Mesela bunların üstlerine geldiğiniz zaman arada bir, eğer konuşkanlarsa konuşuyorlar. Burada aralarında bir diyalog var mesela, her kimse artık bu ikisi. Şurada oyunu da arada bir kaydediyor kendisi oyunu. Gift shop var. Hediye dükkanı. Hemen girip bakalım. Burası bir hediye dükkanı. Buradan insanlara hediyeler alabiliyorsunuz. Tabii bütün şehri gezmem mümkün olacak mı bilmiyorum. Tek partta ama. Burası mesela fırın. Yine buradan da yiyecek, içecek ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Mesela etkileşime gir diye bir seçenek vardı. Bu tamamen dükkandan satın alma verme işlemiyle ilgili bir konu. Burada herhangi bir ilişki etkilenmiyor. Mallar dediği yemek yapmamıza yarayan. Oyunda yemek de yapabiliyoruz bu arada. Ocağımız olduğu sürece. Mesela burada aynı zamanda çalışabiliyoruz istersek. İş ilanları falan da var. Göreceğiz. Kartı okutma sistemiyle yapılıyor sanırım. Ayrıca şöyle çok komik bir şey de var. Mesela şu an kırmızı yanıyor. Arabalar duruyor gördüğünüz gibi. Eğer bana çarparsa bana hasar verebiliyor arabalar. Fish shop var. Burası da balıkçı. Balık satıyor adı üzerinde. Bazı dükkanlarda ama çalışamıyoruz. Haberiniz olsun. Tabii ki de bu demo sürümüyle de ilgili olabilir. Ama mesela balıkçıda şu an ben bir iş kartı okutmalık bir şey göremediğim için bana burada çalışılamıyormuş gibi geldi. Demoda olsa.
Bir defa shift'e bastığınız zaman karakter koşmaya başlıyor.